Kecho le chomesen iti de jili. Mo an chone de ti oila. Neli bang abisi thek chet ya. So hello everyone. Non abang ke next arni lo jo. Mane patumi ala kopilo puji, pudina hedi chani koi pulo. Amat hala abang ke koi longledetlo, current problem ma hedi. So non abang ke pini ke next arni ta arni angsam, angsam lo jo non kono. 6 baje hedi. 6 baje lo. Lasi non abang ke non ajo ketunji han kopi ma, lasi nangthan nangcheshot pon-ikpo lapen ako hala pudina ta hedi. Non ajo si selap pon-ikpo pi lo. Rong pinang mati di ke current abang up down pipi, ahut pen ke doveji, la ili dorkar ahut pen ke hedi, ili kenai ahut pen, ahut pen na avepi detpo, chonghong ding tame avedet di hedi. So lasi dalo, mane patumi kecho ahut abang ke cholongledetlo, lasi non si ako selam ponpo pi lo, to abang ke video abang start pon-ik ma. Lapen pini ketun ponji ahan kopipi ma ke ladak si neli bipon ajo, lake lang-ok. So non ahut ok lake hedi. Mane non along ok ke besi koi ke ati ke-ong, kedo si ke-ong, ante mane non ke aso kethi apor side mati di, kepati apor lo amatsi non ta jo. Ati side lo, lasi laphai abang chani bonaipo, labang ke lapen si tun ponpo lo jo, selam ponpo, la kopilo chini ma, lake jangmu, jangmu pen lang-ok si tun ponpo pi le, lapen ako hedi a-ok abang ke chana lang jangmu pen tun-iklo te, so non abang ke kalilo, jangmu pen si tunji pulo ning matha, seta bongbong abang avedet pon, lapen kopi koson si tun ponji ma, so nangthan nangcheshot pon-ikpo nangtum nang. Lapen non lom ok ke ekdom ati hedi jo. Extra bi ena ho. Ke ati lo. Lata extra tun longpo pi le he. Lapen ok keme abang ke hedi. Ati lo mat he bonakpo. La ok keme abang ke ajiji veli ti lo. Jangthu pati etlo to. Oh, ingti mix etpo. Labang chani selam detpo jo. Ma ke, labang ke ingti. Tharmit. Mix ana. Alom sopa donang ke. Asa bacho ok jiso bete. Bokbok kelong dam la jo, hem long bokbok bokbok ik del hedi, hem long lasi non la-an le kelong dam jo, lasi la changphrui lang. Bokbok ke-ik. Ke-ik mane ketere kali, ontha. Mane season ali lo mati non ke. Anke jo, ontha. Chephlak sa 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 ya le. So non abang ke hedi ajat ahan le tun pon pusitame harsun hanso ke kenangsot. Non abang ke neli la van-etlo jo. Non abang ke harsun hanso si ahu abang ke ponpo pulo. Lapen lapu tun ponji ke lake Risna abang ke la bhat kerela pine ya bom jo. Koson lo puji, ahu ti bom, lapen hedi ako bhat kerela along hedi hala sap sap ingki dodo mati ingki ason hedi. Lahai hek-et longle pulote ning samsede hedi lasi pahek-et hedi lo jo. Risna lo. Lapen porikha juthai lo hedi latum. Porikha juthai lo si non ha nangpaklang ponlo he. Lapen non ke Rukjili abang ke hanjang amu abang koi bomlo. So ne abang ke la harsun hanso abang thik ponpo pulo. Anuttin aklem hur hur pulo he tangda prang ko mati di. Amatsi kaprek ahan abang ke Rukjili tunpo. Lapen ok ahan abang ke ne si tun kacherai tunlo. So harsun tu ti pon lo de. Lason lo jo, ingki chocho lai tha. Pan adung an matha, sina. Oke, jhola tha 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 tha. La. Lason lo. Si lahai abang ke ahu pahek-et da jolo. Hote ekdom chi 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 chang ki dodo. Si laso pati-etlo. Lapen hedi la hanjang kekoi ke direct ahanjang biphit ke chokche di jili. Langdung un-e di. Langtha te. Langdung un-e pulote lake hanjang tepte pu. Lasi lang asapso dung un-e anke la-ansi kekoi me ketep ta keteplo hedi. So, chinilo mane hedi kadokave ta, bos seta neli abang abisi thekchet ya, lasi nangthan nangchi-share pon-iklo. So, lason lo kekoi koi hedi. So, non abang ke harsun hanso ti tangthai lo, lasi non abang ke la ok ke fry ponpo pulo jo. Amatsi non abang ke la selam ponpo pulo, ok abang fry ponpo pulo hedi, non jangthu abang pi pon bom nang jo. Lasi non abang ke, do-an ok ta pu fry pon bom lang ho. Mane ide pore pore. So non abang ke ok abang ke fry ketanglo jo. Non ke ok lo. Pen la jangthu abang ong hoi lang mati di. Ran ong nangnelo pulo laso ena. Pen ke dak kepidun an ke lalo jo. Lake harsun ke-er pen bokbok ke koitang. Anke mix ra pen bokbok kom hek mati di ma harsun er alongsi bidun kok. Pen labang ke hanjang amu lo. Pen harsun kelok lake paspuron do, long do, elaichi do, birik do, la tejpat do. So non abang ke kitun abang nai start pon nang, to thekthe sitame cook lo, neli hem pen ke neli helo cook lo, neli helo chef lo, chono dak pusitame. So non abang ke start pon nang, neli ahin pen ke chomesen pu pule he. To te start nang hode lambangso, lambangso elo non abang ladak kipi chengji abang ke la harsun kelok abang la first pi nang hode. Pilo, anke ladak si la paspuron. Pasta soita hatta lo puron hedi. Ini ya na. La has, bala bagi ma ansi jok hedi do uhu mati kan te. La ati lo, anke ladak la harsun ke koitang hedi, harsun ke koitang. Oh, labang ke harsun ke-er pen bokbok lang hode. Anke non ta ke masala na pidun hedi, non si jongdun eto pidun lo. Ladak ba pidunji ke inti, tharmit, garam masala, jeera powder, dhania powder, birik aduk, jola pahai lo kipidun. Non ke do-an masala do jok thai lo, lapen an tu papaso nang ho, masala abang papame nang, anke dak pidunpo, hala hanjang amu abang hedi, la jok un situ. Karklok arjiding lo, lasi non ke la ok abang le jok nang ho. Oh, cook to check lo. Lasi non la lang ok pen, la koson lo, jangmu ahan kitun ke process la cholo. Pen la non abang ke alang asap supa thep chon nang ke ahan abang ke men lo. So non abang ke pudina chutney le bonai dam nang, pudina chutney le selam dam nang. So koson son abang kopi pisi pidun ma la nang thanang si share koripo. So pudina abang le selam, semar dam nang. De. Patumi pen ekoiji pu. Pulo di apor cholong detlo, mane current apjuile di, current avedet si non abang si koi ponpo sulak thake the. Lapen neli nangthan-iklo mati di nanglitum aphan je pudina chutney kekoi aphan kili ketharve kethe pikpik hedi. The thepik hala ik vang theklonglo bola aklong pen ke kethu kapangcheng ponlo hedi. Kethu vang titi arlo abang ke hem. Lasi non abang ke lep tang thailo hedi, la tharve ta lep-etlo, birik, harsun, ha enta thik laplo, lapen non abang ke kekoi ponpo pen hedi. Ve damlo hedi, tharve ta dik damlo, pudina ta vai damlo, anke non abang hasut abang chuselam pulo, ave mane current avedetlo. Chonghong bom ta current avedetlo, ke an ke kangthirlo mati di, amatsi koi kedetlo, hala harlong ajat avedet, pota ajat avedet hedi nelitum along, amatsi cholongledetlo. So non ajo abang si chuselam ponpo pi hedi, lasi non abang ke jo lahelo. Pudina, pudina lo, ke tharve la lep ni lep thom, pi thu ong te thor thu dak nang pi hedi. Anke la harsun kelok pidunpo, anke la birik, ke lake ingti. So non abang ke dak grinder along si koi ponpo pi lo. Hala harlong abang hedi namji namji pupo, nam thekthe tilo. Ke kejor adim ta chinidet mati di, hako ko do pu hedi, anke hala abang inghang daklo, anke non abang avedetlo, amatsi lahelo non itum harlong abang ke jo. Na grinder along le koi pon nang ho. Lo, lo. Angton ta longve si jok lapo. Thor oi ni thorthe ni, tharve thor dak nang nang ho. Ke la harsun kelok. Bangson bonai thek oke kali he. Bangson an ke bonai the, bonsita mena chu thek chit, mane chu sono puji. Mena chu aphan ke chuselam thek he. Si nama ke semar pon nang ho. Ke dak lang ta sap sudung chom ni kali te ingjir jedapo. Alang adung ong thu ong te lata palang burpo. Pen non la ingti abang pidun nang ho. Pen non abang ke koi pon nang ho de. Okay, tep-olo jo. Arlong along kekoi ateng lo jo, teppiklo. Non abang thong pon-ikpo. So non abang ke tep-etlo, ekdom jo. Angnim thu ke di. Thong-et nang ho. Jo. Pukuri pen ke chomepiklo jo. Lapen pamu dak kelep tang, tharve la hini kethom do mati di. Laphai ke non ne chopondepo. Okay, pudina chutney lo. Side pikok na. La tharve kelep tang do. Pudina koidun pulo hedi. Pane ong ong po pialo. Thora rena pulo. Sila ba non ne chodepo. Pia, pilo. Nani lo lang cholo. Atharve do lang site. Kecho le chomesen iti de jili. Mo acho ne de ti oila. Pen non abang ke neli tharve pen pudina chutney keselam pon-ik sek la ok abang ta alang theplo jo. Apa lapen la-an alang pathep un-elo, alang thep thu-ong te ekdom gravy abang avedet pu mati di, la sap gravy do hoi si choji pijal hedi. So non abang ke finally ok ta men-etlo, neli pudina chutney kesap abang ta tang-etlo. Non abang ke rungkokpo, ba mena mena atha pung ke. Lasi non abang ke neli dak harlung keme kasu keme alongsi thong ponpo pulo. Jongsi nanglitum neli video kelang nanglining nangdokdun pulote, please, please pen like pi-iktha, comment pi-iktha. To tangte pini video ke daksi ington-ikpo, ako un pulote mo next video along le ako chetong thu-ik lonang. To tangte kadokave aphan ta dome thakme dei.